Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa, ama llulla, ama qhilla, amataq llaqtanchikpa uqankichkan wawqillakuna pallakuna kayna chayakamuchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay sabadon domingonpi revista semanal Rimariyninchik wawqillakuna panichallaykuna. 29 marzo killa kunan sábado 29 marzo killa horanchikpas apurayllaman phawaykuruchkan 9 horas 6 patachayninpi tarikullachkanchik. Willakuykunaman yaykullasunchik wawqillakuna pallakuna. Kay comunicado kachkan de parte de acusaykuchkanku kay Fredepa nisqanta porque Fredepapi contranpim rimarqa chaymi paykuna wañuchiyta munarqa nispa pimanta kunanlla yachasunchik ya chaymanta masta rimarichkasunchik así kay Huamangapi kay Ayacuchopi periodista kaypas sasam kay corrupto runakunapa chawpinpi. Kayanta riki nin kay Frente FANSA paykuna nichkan riki rechazamos tendenciosa afirmación que desliza Estación Huayqui pretendiendo vincular al Fredepa con el supuesto incendio de la moto del aprendiz del locutor Oscar Tinoco, que creemos que es autoatentado. Mamallay mama. Kaypi nichkan autoatentado nispa. Autoatentadochu karqa porque wakiq nichkanku manam autoatentadochu astawanqa Huayqui Oscorima utaq kay Juan Carlos Arango paykunam chayta ruwarun. Porque siempre, claro, como periodismo wawqillaykuna pallaykuna kanki crítico, ya, crítico. Criticanki riki kay gobiernawaqninchikkunata. Pero chayqa criticaqa mana riki yanqamantachu, sino siempre imatapas mana allinta rurachkanku y chaymanta riki ninchik ama chaymantachu ruraychik utaq imapipas huchallikurunqa chaytaqa riki ahí mismo qhawarichinchik riki aw. A ver kaypi ima nichkantaq masta Fredepa. Fredepa exige al pueblo ayacuchano para rechazar la ola de comentarios alienados a los intereses de oscurimismo y de la dictadura, de periodistas parcializados que pretende vincular al Fredepa con actos terroristas y un supuesto incendio de la moto lineal del siempre difamador de nuestra institución, Oscar Tinoco. Masta rimarispa, wawqillaykuna pallaykuna, masta rimarispa, que según reportes, o sea, haynata, hayna punchaw, bueno, hayna punchaw, según reportes, el día de hoy habría ocurrido en cercanías a su domicilio, hecho que desconocemos y del cual deslindamos en todos sus extremos, por lo que rechazamos categóricamente el pronunciamiento de Estación Huayqui, Estación Huayquiña, porque kay Estación Waripi llamkan kay locutor, hinaspa riki nichkanku nanan chay Huayquillapaqmi rimakun pay favorllanpiñam nispa rikaw. Que desliza que nuestra institución tendría algo que ver con ese execrable hecho y nos pone a nivel delincuencial del gobierno regional o municipalidad provincial de Huamanga, haciendo pasar falsamente a Oscar Tinoco como paladín del periodismo, cuando todos los ayacuchanos somos testigos de todas las mentiras que difunde contra nuestra gloriosa institución, con un monólogo que avala la mencionada casa emisora, y que al día de hoy ha cerrado las llamadas para que los dirigentes de Fredepa no desenmascaren su proceder parcializado y que linda con el lenguaje y la práctica de la dictadura cívico-militar y corruptos locales. No se ha mencionado nada si el Oscar Tinoco tendría algún vínculo con organizaciones fuera de la ley y vendría siendo víctima de reglaje por extorsionadores, narcotraficantes u otros. Como Fredepa exigimos a las autoridades competentes que esclarezcan los hechos, se recaba toda la información y filmaciones, se recabe toda la información y filmaciones de la zona cercanías al lugar para que todo esté claro y no se sorprenda a la población con un posible falso positivo creado para pretender atacar al Fredepa para beneplácito de la corrupción y del gobierno regional y la Municipalidad Provincial de Huamanga. No hemos respondido ante las miles de infamias y mentiras propagadas por Estación Wari y el programa de Oscorima Tinoco, porque no son punto ni de interés ni referencia del pueblo ayacuchano. Un águila no caza moscas. Y no pretendríamos que el tiempo para caer en esa campaña de victimización en la que se refugia siempre el mencionado mentiroso profesional para seguramente lograr consideraciones y favores políticos. Para el pesar de Oscar Tinoco y Estación Huayqui, nosotros no somos terroristas. Para nosotros este presunto autoatentado busca generar la justificación para que se solidaricen con una persona que en todo su actuar ha tenido malos procederes y cuyas afirmaciones son cuestionables por su conocida práctica de hacer pasar mentiras por verdades y leer textos recordados para que coincidan con sus lamentables elucubraciones. Es decir, esto podría ser para una campaña para tratar de rescatar la caída imagen de Oscar Freddy Tinoco Huamaní y tratar de protegerlo de las críticas de la población. Hace con justicia, con justeza ante las licitaciones de su entorno familiar y beneficios en los ministerios del pasado gobierno. Exigimos la celeridad y determinación de responsabilidades y que caigan los culpables. Asimismo, nos reservamos el derecho de accionar judicialmente al amparo del artículo 402 Código Penal Peruano sobre denuncias calumniosas. Exigimos a la autoridad celeridad en las determinaciones de responsables y que caigan los culpables. Kay comunicadota chaqchuy karamun Fredepa wawqillaykuna pallaykuna, porque kay periodista Oscar Tinoco de Estación Wari, paykuna riki tumpachkanku riki, todo Estación Wari tumpachkanku, paykunam kay rurawq kachkan hinaspaqa sichum chiqap nisqanku kay Estación Waripa nisqanku hinaptinqa presentamuchunkuya pruebata amaya simillawanqa. Yachanchik kaypi wawqillaykuna pallaykuna kay programapiqa imamantapas rimanchik pruebawan, mana pruebawanqa mana. A veces wakiq chaynaya riki llullakunata riki rimanku riki aw yanqakunata qiwispanku tupachispanku y mana chayqa riki allinchu wawqillaykuna pallaykuna, eso se llama difamación. Calumnia chaymi sutin riki. Pero documentadamente rimanki, aunque rimanki hinaspa mana documento presentankichu, pero kan prueba hinaptinqa reclamosqa, ahí está señora, aquí está la prueba nispa qawarichinki riki aw. Entonces, sichum acusachkanku kay Fredepa nisqanta hinaptinqa pruebata rikurichimuchunku kay Oscar Tinoco y Estación Wari riki wawqillaykuna pallaykuna, mayqin miembro de Fredepataq chayta ruwarunman karqa. Presenten pruebas, ¿no? Acusaciones wawqillaykuna pallaykuna. Ahora, kaypi igual que Fredepa, igual que cualquier persona mañanchik riki autoridadkunaya taqwichakuchunku sumaqta kay asuntuta suma sumaqta tikraykuspa tikraykuspa hinaspa chiqapchachunku imaynanpitaq chay moton kay tayta periodistapa ruparunman kasqa pitaq kañaykapurqa, porque wakin nichkanku es un auto atentado nispa. Incluso kay willakuyqa ña lluqsirunña kay Ayacucho suyunchikmanta a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna, incluso Asociación Nacional Periodista ANP paykunapas ña rimarichkankuña kay asuntomanta. Mana ancha uyarinichu ñuqa kay Estación Wari nisqanta porque ñuqapapas kikiypa programay kan imanataq ancha qawarinchikchu chaykunata riki ni uyarinchikpaschu riki aw imakunatay rimakunpas pikunaya periodistanku nada mana riqsinchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto mana mastaqa riki kay partemantaq rimaswanchu nitaq yachanchikchu imakuna maykunam kan editorial nin riki aw editorial, pero kaypi Frente Defensapa nisqanman hina es una línea oscurimista kay gobiernoman sayapakun porque seguramente kan algo nispa, porque Fredepapa nisqan nichkanchik, mana ñuqaqa kaypiqa kikiymantachu nichkani riki aw. Podría ser o no podría ser, quién sabe, porque no somos testigos de ese acto. Pero sí, wawqillaykuna pallaykuna, kay amedrentamientos, kayna máquina de trabajar, chaykunata chay atentado ruwayninkuwanqa pipaqpas maypaqpas mana allinchu wawqillaykuna. Eso sí, rechazamos categóricamente wawqillaykuna pallaykuna. Pima mayma munarunqa máquina de trabajo, seguramente chay motonwan movilizakuspan riki willakuykunata maymantapas quqariq. Hinaptinqa sichum kañaykapurqaku, entonces ya chay investigación kachun, chiqapchasqaya kachun, pi may rurasqanpas riki wawqillaykuna pallaykuna. Según algunos comentarios nichkan, pero primero kay Frente Defensapa nisqan, Frente Defensatas tumpachkanku. Y Frente Defensañataq tumpachkan, mana kay Estación Wariqa Oscurimamanmi sayapakun, Juan Carlos Arango alcaldemanmi sayapakun nispataq rikaw. Pero según algunas informaciones kaypi kachkan mayqintay creeswanpas, porque no tenemos pruebas tampoco, así que simplemente comentasunchik iskaynin law imayna rimasqankuta. Kachkantaq kaypi huk publicación nichkan rikaw, ari kay wiraquchakuna su Estación Wari nisqanmantas kay gobernador Oscorima nisqan chaynata alcaldeta riki kaminmanku kasqa o rimanmanku kasqa quizás de su gobierno imakunamantapas rikaw, y chaypi nichkanku posiblemente chaynapi chay atentado karun nispa rikaw. Kay pasakururqa qayna punchaw wawqillaykuna, qayna punchaw, porque qayna punchaw tarde rimananchik karqa, pero hora riki ganararqanchik riki wawqichallaykuna, panchallaykuna. Maypitaq chay pasakurun? Wasin cercapi chay motonta riki kañaykapusqaku hawapi kachkaptin rikaw. Chayta ña denunciaykunkuña ante la Asociación Nacional Periodistas del Perú, ANP nisqaypi hina rikaw, ña denunciasqaña kachkan, paykunapas pronunciamientunkuta hurquykaramunña y a través de redes sociales kaykuna riki yachasqanchik hina riki willarisqa kachkan riki a nivel nacional. Entonces imataña huk lawkunapiqa miskichikuchkanku, a veces quizás tikrampakunata, uraysinqanpakunata, ankallampakunataña willakuytapas como un teléfono malogrado nikaw, chaypi hinaña riki huktaq rimayqa, huktataq rimakuchkankuqa, a veces sin pruebas riki wawqillaykuna pallaykuna. Por eso de este atentado pedimos esclarecimiento kay programamanta pacha, y chaypaq ya policía fiscal llamkaykuchunku hinaspa chiqapchaykamuchunku pim chayta rurarun, kikinchu, Fredepapi kaqkunachu, oscurimistakunachu, otaq tay Juan Carlos Arango kastakunachu, Mayqintaq o sapaqchu o quizás otros delincuentes, quizá ya huk delincuentekunapas, a quién sabe. Pero investigación nisqan chay taqwichakuymi chaytaqa chiqapchanqa riki wawqillaykuna panchallaykuna, chay chiqapchaptinmi riki yachasunchik imaynanpim kaykuna pasakun kay Ayacucho llaqtanchikpi. Ayacucho llaqtanchikpiqa manam ima hayka mana allinpas pasakunanchu, ya. Sichum suwakuna delincuentekuna kanqa, hay que salir también todos. Nispanchik hapiykarispan chay suwakuna delincuentekunataqa riki chay hapirus alli allin tari castigaykuruna riki huk lawkunapi hina. Sichum kayna corruptos kanqa riki igual también hay que proceder wawqillaykuna panchallaykuna, incluso huk lawkunapiqa hasta alcaldekunatapas warmiman pachaykachispa utaq asnukunapi sillaykachispan purichichkanku. Igual se puede hacer también kay sunanchikpi riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, más kaymanta rimaspa imanintaq kay Asociación Nacional Periodista del Perú. Asociación Nacional Periodistas del Perú nin riki ñuqaykum solidarizakuniku kay periodista Oscar Tinoco nisqanwan. Paymi riki llamkan kay Estación Wari nisqanpi. Paymi riki chay atentado nisqanta chaskirullan motonta kañakamuptinku, chayta riki ñuqayku anyariniku policía ya chiqapchaykuchun, chaynataq Ministerio Público chiqapchaykuchun apurawchallaman imaynanpim haykaynanpim chay pasakusqanta riki chiqapchaykullachunku. Hinaspa chay chiqapchaykuspaqa haypachunku pim maymi chayta rurarun, pim maymi imaynanpi. O sea, hay que hacer la investigación celeramente, diligentemente, identificar a los responsables y aplicar la sanción. Chaynata nichkan rikaw. Entonces, hayparuspaqa pim kasqan mayqin kasqan nisqanta hayparuspaqa, sea autoridad, sea un sicario, pagachina kanqa riki huchanman hina riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata nichkan riki, según fuentes externas nichkanku riki, porque kay según fuente de de pronunciamiento de Fredepa chaypipas tikranpataq kachkan riki, pero según fuentes externas nichkantaq kaypi, según Asociación Nacional Periodistas paykunapa makinmanchik chayan, ha sido crítico de Oscorima, ha sido crítico de Juan Carlos Arango, Oscorimataq por caso Rolex, Arango porque mana riki allintachu rurachkan rikaw. Así que Estación Wari Tinoco riki llumpayta cuestionamiento nisqankunata ruwanman kasqa kay Juan Carlos Arango, gobernador regional de Ayacucho, Wilfredo Oscorima y el Fredepa, Fredepatapas o Fredepapi kaqkunatapas allintam anyarirqa, tukuytam rimarqa, claro, siempre contrapi kaspaqa, contraspaykiqa aunque yanqakunawanpas miskichikunkiya rikaw. Entonces chaytam rurarqa nichkanku rikaw. Chayñataq redes sociales nisqanpi kay periodista riki atacasqataq kachkan por parte de personajes como Alan Tapia Robles, asesor de Frente Defensa. Nichkantaq a través de las cuentas oficiales de esta organización. Tinoco publicaykurunña riki kay denuncias a través de sus medios locales, porque claro, periodista masinkuna seguramente yanapaykullachkanku riki kay denuncia pública nisqan chayarinanpaq. Entonces, solo desde aquí, kaymanta pacha ninchik, chiqapchasqaya kachun wawqillaykuna palikuna, chiqapchasqa. Amaya kaynakuna pasakuchunchu rikaw, amaya kaynakuna pasakuchunchu, porque kay labor del periodismo nisqanpas sasam riki wawqillaykuna paliykuna, porque huk lawkunapipas siempre chaskinku atentados nisqankunata. Mana chiki kaywanqa kay watapiqa primera vezchu kanman kay atentado wawqillaykuna paliykuna. Kay Ica lawpi wañurachinku huk periodistatapas kay hayninpa pasaq killapi. Gastón Darío Medina Sotomayor, 60 watayuqña, allin qhariña, experienciayuq, paytapas chaqaya delincuentekuna balearullanku wawqillaykuna pallaykuna wasinman yaykuchkaqta. Ya, incluso riki ninku kay tayta Medinamantapas, según algunos periodistas, kay Gastón Darío Medina Sotomayor, pay riki como periodista criticanman kasqa al gobierno regional de Ica, ya gobernador regional Icamantas rimanman kasqa rikaw, y chay tumpachkanku posiblemente kay gobierno regional Icamanta chaytaqa riki ruwarachinku nispa, y kunankama mana kanchu riki pi may chay wañurachisqan, mana kachkanchu. Y chayna kaptinqa quizás kay Ayacuchopipas mana aclarakunqachu pi maymi chay motonta kañaykapun, pero kachkancha vecinokunallapas pillapas yachaq riki wawqillaykuna palaykuna kaykunamanta. Así que simplemente ya policiakuna ya y chayñataq riki fiscalía taqwichakuchunku wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynaqa kay partemanta kay kay asuntota rimariykunchik, ima mas willakuypas rikurimunqa hinaptinqa kaypi riki willarimuchkasqaykichik wawqillaykuna panichallaykuna. Rimarininchik chaykamuchkan wasichallaykiman llaqtachallaykiman. Como programa sabatino dominical yachasqanchik hina kaypiqa rimanchik noticias internacionales nisqankunamanta, geopolítica nisqankunamanta, imapas haykapas kay pachapi pasakusqanmanta, rikaw. Mientras lunes a viernes son más programa nacional, regional, rikaw wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, qallaykusunchik kay llaki willakuywan wawqillaykuna pallaykuna. Kay llaki willakuymi pasakurun riki wawqichallay panichallay wak karu llaqtapi, wak Birmania y Tailandia nisqanpi wawqichallay panchallay. Chaypim pachakuyu pasarukun ancha nisyu nisyu pachakuyu pasarukun wawqillaykuna pallaykuna iskay llaqtapi, Birmania y Tailandia chay llaqtapi. Hinaspanmi chaypi riki chay pachakuyu claro chay ratuchalla willakuy chayarimurqa hukmi wañurun, iskaymi wañurun, kimsam wañurun, chayna yapakamun pachakmi wañurun y kunanqa último willakuyman hina nichkan riki achkas wañukunku wawqillaykuna achka. Según aquí otra información nichkan rikaw, más de 1600 fallecidos en Birmania. Tailandiapiñataq casi 700, 800 fallecidos nichkankutaq. Hayka grados karun? Grado de 7.7, a ver, 7.7. Incluso edificios wichirin kaq kay fotota qhawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, ahí está una foto, kaypi nichkan rikaw, a lo menos 144 pero qayna punchaw tarrikamalla kayqa karqa rikaw, qayna punchaw tarrikamalla kay willakuy karqa y kunanpaqqa mas achkasuña kachkan wañukuqkuna porque imaynanpi mirachkan wañukuqkuna edificiokunan wawqillaykuna pallaykuna wichikuykun, edificio qariki machullay machu piso piso 10 piso 30 piso 40 50 pisomi wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypi qhawachkanchik kay edificio kay fotopi hayka pisotaq kay wasi como unos 20 pisos wawqillaykuna pallaykuna altollay alto y chayna edificio kay Ayacuchopi kanchu mana kay Ayacuchopiqa taksachalla ni 10 pisomanpas haypanchu wasikunaqa uchuychakunalla nisunchikya kay ladonpi kachkan kaq kay taksalla kay edificiokuna chaynakunallam kay Ayacucho llaqtapiqa pero kay hatun llaqta chay hatun llaqtapi riki machullay machu edificiokuna entonces chayta riki chay wasi wichiykusqankunata chay edificiokuna wichiykusqankunata pirqa wichiykusqankunata maskachkanku anchay maskaspa riki tarichkanku huk iskay kimsa nispa yupachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna chaymiki haykapi maskaytaq tukunqaku según maskasqankuman hina yupakunqa riki wañusqakuna imaynanpitaq chay ratucha niykamun hukmi wañukun kamas chay terremoto pasaruptillan chay purispanku runakunachu policiakunachu o bomberokunachu purispanku tarirurqaku riki huk wañusqata huk wañukusqa nis willaykunku hinaptinqa ya noticiaqa lluqsiykamun hukmi wañukun chaymantaqa maskaytaña qallaykunku maskaytaña qallaykunku pirqakunata fierrokunata llapa chay ladrillos chay chay llapa escombros ninchik chaykunata wichuspanku y poco a poco mastaña tarichkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna wañusqakunata kachkan videos manchakuyllapa ri qayna punchaw punchaw riki mana wawqillaykuna pallaykuna qhawarachkarqani algunos videos chay videospim mamallay mama edificiokunapas yaqa sacha hina kaylaman waklawman kumuykullan wakiqkunañataqmi chay adobeta manachu altollay altota pirqarunki adobetaya kayna mana imayuqta rikaw hinaspa qunqayta riki imachapipas o tukachaykunsi imayna pasakun muntukurun anchayna muntukuykurusqa wawqillaykuna pallaykuna chay edificiokuna. Ari chaynam chay videokunapi kachkan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y sasa sasa sasapi tarikullachkanku paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kay punchawpi. Qayna punchaw chay pachakuyu riki pasakurullasqa. Wawqichallay, panchallay, mana chayna sasaqa kachkanraqchu riki wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikpiqa. Kay Perú suyunchikpiqa 4 grados, 5 grados, 6 grados, bueno, ni 6 manpas chayanchu riki, 7.7 chay nichkani qanchismanta hanaymanqa hasta wasikunapas tikrakuykunmi nispa riki ninku wawqillaykuna pallaykuna. A ver, maskaykusunchik algunos videos de Tailandia. A ver, Tailandia, Tailandia. Chaypi videokunata, porque mana wayra guardaykullanchikchu. Tailandia. Ahora sí, vamos a ver algunos videos o unapi qhawachkarqani kay redes sociales kunapi sasa sasa ima nisuntaq ahí está, tenemos kunallan churachaykusunchik los videos, un ratito, un ratito. No tenemos editado, así que vivo en directo qhawarisunchik. Mamallay mama kayqa llumpay machusuñataq. Vamos a centrar un poquito, ahí está. Ahí está. Ya. Esta es la muy impactante imagen captada por quien estaba en la cercanía y tuvo que correr. Un sismo muy intenso, magnitud 7.7, afectó al sudeste asiático y las imágenes que generó aquí del momento, ¿sí?, en el que se sacudía la tierra y bueno, pues así estos postes de luz, así estas luminarias. El epicentro fue en Birmania, que está severamente sumido en la pobreza y que ahora se encuentra, pues, en medio de la tragedia. Mire, en este caso, un edificio en construcción, cayó la grúa justamente de la construcción. ¿Por qué agua? Porque había una alberca en esa terraza y bueno, pues cayó en Myanmar, que es donde se reportan los mayores daños. Se confirman hasta este momento 20 personas fallecidas. En Bangkok, por lo menos 3 trabajadores murieron y cerca de 80 están atrapados debajo de un edificio, este edificio de 30 pisos en construcción, 30 pisos, que se desplomó. 50 Vamos a ver otros a otros videos, ahí está, otros videos. Vamos a ver. Metro, ese es metro. Yaqa allpa timpusqa ahí está otro edificio. Mana wichinchu aqa porque sumaq rurasqa kasqa. Ahí está, edificio. Tenemos otro video. Otro video, a ver, vamos a pasar otro video. Chakapas wichikuykusqa, chaka wichikuykusqa, chaka llapa wichikuykusqa kaylawpi. Hukninpiqa chay chaka enterolla kachkan, kaylawpi chaka wichikuykusqa. Ahí está, kaypi partillaña, partillaña, chakamanpas paysñachu. Tenemos otro video, ahí está otro edificio, acá hay edificio de 30 pisos, ha hecho mundo. Tenemos otro video, creo, ahí está otro video. Pachakuyo tin ayqichkan, huk edificio waqtanparusqa, kay edificio waqtanparusqa, postepas waqaya kay edificio waqtanparuspa sayarusqa, sayarusqa edificio rosado. Ahí tenemos otro video. Ahí está. Pachakuy pasaruptinña. Kaypi wasipas, kay hayka pisoyataq, a ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pisos. Waqtanparusqa, waqtanparusqa. Kay ukunpi Posiblemente haya víctimas, posiblemente haya víctimas, wawqillaykuna pallaykuna. Kamas pasaruptillan riki kaykunata grabasqanchik. Ahí está, otro edificio, ahí tenemos otro video. Acá está qhawarinchikña, creo que se está repitiendo. Kantinqa hukta qhawarisunchik, vamos a buscar más videos, porque achkasu video kaptinqa, bueno, mana achkasutaq llapallantaqa atirusunchu pasachiyta nispa riki. Ahí está, tenemos yaku puytityakuchu, imaynanpi wak yaku puytityakuchu kay hawa altunpim kasqa piscinakuna wawqillaykuna turaykuna, ahí tiene piscinas olímpico, machula machu piscinakuna ancha yakunmi aytityakuspan riki wak hampukuchkan riki. Ese es, ahí está, aqaqay kayman qhawakuchkan, huk videopas kan qhipaqllaman qatiykamunqa chaypi yaku riki ola hinaña kaylawan waklawan haytaq kaqay a ver lamar qucha hinaña wak patichakuchkan alto piso yaku piscinayuqkunaman. Tremendos edificios. Alto pisopi azoteapi kasqa yaku hayta hasta metro metro hayta otro edificio waktaq rikurqanchikña. Más edificios rikurqanchikña. Vamos a ver otros videitos. Hukpas huk edificiopas waqay edificiopas wakpas montokurunqachu imaynacha. Kay carrokunapas waqay aytitaku kaypi qhawakuchkan waqay otro edificio que se cae. Pampapi mastakuna. A ver, tenemos otro video siguiente, a ver si Vamos a ver otro video. Oh my God! Yaku wak altomanta, wak alto huntachakakusqa yaku piscina riki. Achkalla achka yaku. Llasaynin llasanchu Oh my God! Alto piscinakunapas kakun machu machu alto pisokunata yaku aytitakuchkan lliw pampaman hamukuchkan yaku. A ver, tenemos otro. Ahí está. Otro más. Sachapas aytitakuchkan wayrawan hinaña, pero mana wayrachu, ¿no? Aduh. Ahí está. Aduh. Video sobre A ver, otro video, otro video. Hay machulla machu edificiokunapa altontaq kakusqa yakullaña, este es otro edificio, este es otro edificio, kayta qhawaranchikña. A ver, continuamos. Creo que sí, hay que seguir viendo, hay que avanzar. Kayta qhawaranchikña, ¿no? Siguiendo esto, ahora vamos a buscar otro. Oh my God! Otro videito, vamos a buscar. Ahí está otro video de un usuario que hay una cámara de seguridad interna. Grabachkan, grabachkan. A ver, vamos a ver. Grabachkan que hawka kay yakupi alto edificio hawanpi wak yakupi piscinanpi piscinanpi kakuchkan kuyuyta qallakuykun. Piscinapi kaqqa ni cuentata hukunraq chayraq cuentata hukurun. Yaku iskay wak yakupi kasqaku, iskay kasqaku cuentata hukurun chay yakumanta lluqsichkan. Yakuqa aytitiyakuytaña qallakuykun pampam usuytaña. Ahí están. Qarikuna wak alto edificiokunapi kakusqa yakunkupas piscinankupas chay paykunaqa playapi hinaña kakusqaku. Waqay wak yaku wak aytitakuspami wak ukumanñataq riki yaku ripuchkan. Ahí está, mira ves. A ver, vamos a ver otro video. ¿Te tiene? No, mejor vamos a ir buscar otro. Kayna pasakururqa wawqillaykuna pallaykuna wak Tailandia nisqan law. Pero kayta, aquí hay otro edificio. Kay edificiopas takanakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Qawaychikkuna, qawaychik. Kichakuykun y kutinakuykun y takanakun. Pum! Nispa. Kay lawpi panchinla takamukun. 止まってないよ、まだ止まってないよ。 Machulla machu edificio ya kaspi plantados hinaña. Edificio unos 30, 40 pisos, 50 pisos o más. Kichakuykunqa. 止まってないよ、まだ止まってないよ。 Más videos vamos a ver. Uf, tenemos un montón de videos sobre de edificios de Tailandia. Ahí está otro video. Wasi chay kichakuypi kachkan. Chawpiman grabachkanku, wak lawpiña porque edificio wak kaypita wak uchuychalla kasqa kay edificiokuna kay lawpi kay takanakuymi mas machulla machuqa kakusqa. Rascacielos. Ah, rascacielos. Vamos a buscar otro videito. Ah, tenemos ahí más videos. Kayta qawarunchikña. Ahí está. Otro video desde otro ángulo. Yakupas wakmi piscinapi mana takiyanchu. Bañakuqpas hapipakurun patanman. Waqtan chaypi kachkan. Antisha kaylaman waklaman botellachkan. Waklaman. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Andarunman, ah. Oh. This is scared. Wow. It's scared. Oh, mamá, mamá, mamá. Kunam kakuchkan kay pachakuyu pasakusqanmanta. Ahí está, tenemos aquí más videos. Maypi chay pasakurun kaqay kay mapa de este de a ver, mapa de Tailandia. Kaypim chay pasakurun riki. Kay China uranpi rikaw, claro, China uranpi, India waklaw chimpanpi rikaw, chaypim kay pachakuyu pasakurusqa riki. Kay wasi chay hindukunapa wasin, es de religión hindú, mana chayqa paykunaqa ni riqsinchu Señor Jesucristotaqa, paqwaycha. Ni Tayta Diostapas paykunapa Diosninqa hukmi ya. Paykunapa wasinpas chay wichikuykurusqa. Aqay kaypi huk edificiopas waqtanparusqa. Ahí está otro video, akta qawarqanchikña. Es otro video, pero mana kaqchachu huk achkan videokuna kasqa chay kaqkamalla una o chay edificiollata grabasqanku rika. Kaytapas qawaranchikña huknin videopi. Kaytapas qawarqanchikña. Kaytapas qawarqanchikña. Son otros videos. Runapas wichimuchkan. Runachu wichimun mana runachu pedazo. Yaqa runa kaq wichimusqa. Altopi kaq runapas. Carrokunapas tusukuchkan. A ver. 7.7 y 6.7 en ese momento. Ahí está otro video. A ver, ahí está. Qhaway kayna wasi montukurun qhaway wawqillakuna panikuna wasi paqwaychata montukurun. Yaqa basura montuykusqa hinaña kay pelarayakuchkan fierrokuna, llapa cemento, llapa telakunapas mantelkunachu carpata churaykusqaku. Kay defensa civil chikinas chaymanta llamkachkanku rikaw, ahí está. Kay wañusqatachu, kirisqatachu imayna hurqunakuchkanku, ahí está, kayna quedaron edificiokuna, total. Total escombros ninkum kayna asuntotaqa rikaw, total escombros. Maquinaria yaykurullaña wak limpiachkanña wak ukunpi chiki runa kachkan imaynay kakunpas waknaña lliw imakunay wak montukurunpas. Waqay allpapas llikikuykusqamiki. Carro pasananpaq chaynakunata limpiachkanku carro pasananpaq riki. Está total destrucción. Ahí está otro edificio que se cae. Runaq waqakuchkanku llaki llakiypi waqayta unan punchaw riki qayna punchawmanta wawqillakuna panikuna. Ahí vamos a ver otro video, otra foto, ahí está. Kay pistapas kay llikikuykusqa, tiyakuykusqa. Kay Vía Los Libertadores hina, Vía Los Libertadores kayna kachkan wawqillakuna panikuna. Patakrayakuchkan. A ver, vamos un poquito a hacer chiquito. Ahí está. Patakrayakuchkan wawqillakuna, patakrayakuchkan. Ya, iskay gradas ahí. Qhawaychik wak edificiochu imaya wak carreterachu wak, ah no, llaqta ma llaqta o campo, campo wak llikikuykusqa. Llikikuykusqa machuya machu qaqata. Ah, kaykunapas pasakurun. Ahí está, wak yaku paqchakamusqanman. Wakpipas wasi montukurusqa, waqa wakmi suyaqa taksa edificiolla. Kay huknin wasipas kimsa piso o tawa pisochu wakpas waqtanparusqa. Kay wasipas waqtanparusqa. Kaypas paqwaychata wawqillaykuna pallaykuna kay valinñachu waq paqway paskanaña. Waqtanpaylla waqtanpanakurusqaku. Kaypas igual wak chawpipi kaq waqtanparusqa waklaw waq was waq wasi wakla waqtanpi wasita tanqaykusqa. Ah, kay wasipas waqtanpaykusqa, kaq kaypas tiyarusqa ukuman. Uf, demasiado grave wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypas tiyarusqa edificio wichiykurusqa. Ah, uf, sapa callepi huk iskay kimsa wasi kaq kaylawpis kay wasi waqtanparus tiyarusqa. A ver, sigue grabando, amiguito. Ah, huknin wasipas kaq kaypas tiyarusqa kay waqtanpaykusqa. Waqtanpaman tiyarusqa. Escombros, total escombros. Wawqillaykuna pallaykuna arí kaynam chay pachakuyu hatun pachakuywanqa kaq kaylawpi wasipas kaynata lliw tiyarusqa. Kayqa kay taxi edificiokunalla kay Huamanga llaqtapi kay wakin barriokunapi edificiokuna kan chayna edificiokunalla ya. Y ya está, a ver si ay ay ay. Yaqachalla yaqachallachum pawarunchik kaymanta. Casi por apurado salimos del programa. A ver, creo que tenemos más. Ah, kayta qhawarunchikñam, kaytapas kaytapas qhawachaykusun, kaypi kachkan algunos fotos. Ahí está. Masta naykusunchik qhawananchikpaq. O miraykachisunchikpas, vamos a ver. Vamos a ver la forma de que veamos toda la pantalla. Ajá. Manam llapan pantallata kaynakurunman. Está bien ahí nomás. Ya, ahí está. Ah, kaqay kaypi edificio kayta qhawaranchikñam. No, manam kayta qhawaranchik huknin huk clase. Ah, sí, ahí está, máquina, pero desde otro ángulo está este foto. Kaq kay edificiopas llapa llanta montorusqa hina kaypi llapa chay columnas llapa piso piso tiyakuchkan. Kaypipas kay huk edificio kaq wichikamuchkan, kay hukninpas wichikamuchkan, llapa runata ayqichkan. Kaypis montokurusqa lliw edificiochu, wasillachu, imaynaya. Carrotapas ñitirusqa kay kaypi. Ah, waklawchanta taqñuchaykurun rikaw. Kaqay wañusqakunachu, kirisqakunachu, imaynaya wakpi montoraykuchkan kaynaña runa, wawqillaykuna, pallaykuna. Kaq kaypis kichakuykurusqa chawpimanta carrinatama kaynata pasachkanku. Ah, ahí está las autoridades, rescate, unidad de rescate. Kayta qhawarunchikña, sí, qhawarunchikña kaqlla huk. Vamos a seguir viendo más fotos wawqillaykuna, pallaykuna, kunan tutaqa aunque sea. Chayllatapas qhawarusunchik, ahí está, otras fotos. Ya kaypipas qhawachkanchik, kay wasi waqtanparusqa lliw. Mana paqwaychatachu, pero ya manaña valinñachu kay wasiqa paskaraña. Kay eso waqtanparusqa kaynata. Ah, kaypas waqtanparusqa. Ah, kaymi isuqa montokurusqa. Kaypas montokurusqa. Kaypas montokurusqa, waqtanparusqa, montokurusqa. Oh. Kaypas montokurusqa, akayta qhawarunchikña, vamos a seguir viendo. Ari wakin nichkanku paykunaqa idólatra chaymi kaykuna pasan nispakunaña rimachkanku. Ah, mana kaypiqa tumpaswanchu, si el Señor castigarqa por idólatra, bueno, será así, pues si no, quizás no. Porque pachakuyuqa siempre pasakun, rika, kay Limapipas kanqam kayna nishu nishu pachakuyu nichkanku. Ahí está, mira, acá edificios o monumentos religiosos, chaykunapas wichirukuykusqa. Kaypi kay edificio religioso akpas montokurusqa. Esto también es una iglesia hindú. Wakpas montokurusqa. Ya hemos visto esas fotos. Vamos a seguir viendo, hay un montón de material wawqillaykuna panillaykuna. A ver, este también vamos a ver. A ver si hay otras fotos nuevas. Kaytapas rikuranchik, kaytapas rikuranchik, rikuranchik. Carreterapas waknata lliw llikikuykurusqa mana carro pasananpaq valinchu, carretera montokurusqa. Es una carretera. No hay asfaltopas tukuy pampapi. Capa asfáltica. Carretera kanchu, carretera chinkarusqa paqwaychata. Ah, Vía Los Libertadores más tarde. Pasacuyo, Pachacuyo, pasakurunqa ya Vía Los Libertadores desaparece. Ah, vía pista, pista, tiyakuykurusqa. Están grabando más videos, más fotos. No hay carretera, kanchu carretera. Totalmente incomunicado, llaqta, llaqtaman riq llakampas allin pistarachus kasqapas. Tukuq rikuchkan todo pista waqtan pustiriq. Total wakamalla chayarunku. Wakuchu su carro rikurunku munasqata mundikuykusqanta. A ver, vamos a seguir viendo. Eso sí hemos visto ya. Vamos a ver otro. Ah, ahí está, aquí hay otro. Chacapas. Chacapas, Llaqta chawpi machayakurusqa. Machay. Total destrucción huk iskayllaña. Myanmar. Total, eso está total. Vamos a seguir buscando. Vamos a seguir buscando otras fotos. A ver, mana eso maskay munañachu. Kaynata sintisqaku carropi o carropichu metropichu metropi wasi waknata aytillakuchkan. Famoso kasqa wak video. A ver, esto también hemos visto, esto también hemos visto. A ver si hay nuevos videos. Mana rikusqanchikkunata maskachaykusunchik, porque rikusqanchikkunaman kachkan más achkaso. Rikusqanchikkuna. Gruap, gruap, rikukamun gruapas. Edificiotam ruwachkasqaku, chay wichikaykaramun. Vamos a seguir viendo. Son noticias internacionales wawqillaykuna paykuna. Chanaq llakiypaq rikaw kaypi kachkanta foto terremoto magnitud 7.7 en Myanmar y Tailandia. Más de 1000 víctimas, cientos de heridos, cientos de son miles de heridos también. Haykapiraq yupaytaq tukunqaku porque primero wawqillaykuna paykuna llapan chay kirisqakunataraq o wañusqakunataraq maskananku. Ankay, kaymi, Arriesgan sus vidas para proteger a recién nacidos mientras todo a su alrededor tiembla. A pesar del caos. Justo enfermerakuna uña wawachakuna atendichkaptin pachakuy pasasqa paykunañataq uña wawa atende. Terremoto en Myanmar. Enfermeras arriesgan sus vidas para proteger a recién nacidos mientras todo a su alrededor tiembla. A pesar del caos, no se alejan, sostienen las cunas con fuerza, asegurándose de que ningún bebé resulte herido. Un gesto de valentía y humanidad en medio del desastre. Esto es lo que significa estar en la primera línea. Estas imágenes fueron captadas durante el terremoto en Myanmar. Enfermeras arriesgan sus vidas para proteger a recién nacidos mientras todo a su alrededor tiembla. A ver, enfermerakuna warmachakunata ay kay sasachakuypis atendisqaku. A ver si tenemos, es todo ya, es todo ya. Ari kaynam pasakurun ri kay pachakuy wawqillaykuna paykuna wak Tailandia nisqanpi wak Myanmar nisqanpi. Chaypitaq ri kay achka wañukuy kachkan. Kunan nichkanchik waranqantin nispa quizá maspas kakun porque hukpi kay nanapi Asia Menor nisqanpi no sé ima llaqtapis kanpas chay pasarurqa. Yaqa killa, yaqa kimsa killa mas karqaku. Yatin chaymantañam aburrikurqaku ya unayñam pasaron amaña maskasunña nispa dejaruspanku ya manaña maskarqakuña porque maskanankupaqqa chulla chullamantam tikrananku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque manaña maskaspañataq imata pasakun maquinalla pasayku hinaspaqa ya huqarirun kantumantaña como cualquier desmonte riki maskaspañataqmi chulla chullamanta tikras tikras maskanku riki. Chaymi chay diferencia wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, kaymi karqa kay noticias internacionales. Nichkanku importancia de la junta sísmica mama mama. Lluqsikamuchkan riki recomendaciones ama chay kayna pachakuyu pasaptin runa wañurunanpaq. A ver si encontramos algún video manaña kanñachu kunan huklaman yaykurunchik, ya estamos otro espacio ya. Bien, wawqillaykuna paykuna, creo que esto también es este del terremoto, sí, ahí está. Seguimos con nuevas imágenes del devastador terremoto que sacudió Myanmar y Tailandia el 28 de marzo de 2025. Un sismo de magnitud 7,7 con epicentro cerca de la ciudad de Sagaing, Myanmar, ocurrió a las 12:50 hora local, causando una destrucción masiva y cobrando la vida de al menos 144 personas, con más de 700 heridos reportados hasta el momento. En Myanmar, las ciudades de Mandalay y Naypyidaw fueron gravemente afectadas. En Mandalay, múltiples edificios colapsaron, incluyendo estructuras históricas y religiosas. El aeropuerto internacional sufrió daños significativos, con techos derrumbados y áreas inundadas. En Naypyidaw, la torre de control del aeropuerto colapsó, resultando en la muerte de 6 personas. Además, se reportaron daños en carreteras y puentes, complicando las labores de rescate y asistencia. El impacto del terremoto también se sintió en Tailandia, donde en Bangkok un rascacielos en construcción de 30 pisos colapsó, causando la muerte de al menos 3 personas y dejando a más de 80 atrapadas bajo los escombros. Las autoridades declararon el estado de emergencia en la capital, y los equipos de rescate trabajan intensamente para localizar y salvar a los atrapados. Las réplicas del sismo, una de ellas de magnitud 6.4, continúan afectando la región, dificultando las labores de rescate y aumentando el temor entre la población. Las autoridades de ambos países han instado a la calma y están coordinando esfuerzos para brindar asistencia a los afectados. La comunidad internacional ha expresado Guarda este Qhawachik kay kaypis kan. នៅក្រោមផ្ទះឪពុក Aquí esto es China. ជាតិដែលគេ Esto es China. អត់អនុម័តឲ្យប្រើគឺគេអត់ទុកទេ Este es otro video, así que eso no ឃើញ es, ដូចរូប eso no es នេះស្រាប់ este del terremoto, ese es otro. Ya chayqa sapaqña, yanqaña pantachiwachkan chayqa. Ya, entonces wawqillaykuna pallaykuna kayna qunqayta pachakuy pasawananchikmanta siempre kanan. Mana kay pachakuyllachu, wayrapas, parapas, imapas, hinaptinsi siempre kanan qullqichanchik, asllapas, yakuchanchikpas kanan asllapas, mikuykunatapas churananchik, ñuqanchikpaqa riki kawsayninchikkuna kachkan, habas, papa, cebada, sara, chaykunatas churananchik. Porque kay sasachakuyqa mana kay pachakuyllachu, sino wayqukunapas, kañakuykunapas, tukuy rikchaq accidentes pasakun wawqillaykuna pallaykuna, principalmente más graves son inundaciones y terremotos, ¿no? Hasta wayrakunapas wasikunata apachkan y justo kunan punchawkunapaq nichkanku. Chayman pasasunchik, más bien chaytaña aprovechaykusunchik. Aunque noticia internacional kachkancha, pero tukuchaykusun chaynaq chaytaraq ya. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, chayna sasachakuy riki pasallawaswanmi nispa nichkanku rikaw. Limatapas qunqayta pasarunmanmi pachakuyu, 7, 8 grados nichkanku. Rimaylla rimay kachkan riki, puede pasar o no puede pasar, pero preparado kananchik riki wawqillaykuna, preparado kananchik ya. Riki kayna sasachakuyta riki chaskiykullanchik karu llaqtamanta, como mana riki cercachu, quizás wakinninchikkunaqa mana sintinchikchu, pero kayna llakiykuna riki es fuerza de la naturaleza ninchik rikaw, porque manaya kay naturalezapa nisqantaqa imaynata haykata haykaynata ruraspapas amachakuyta atiswanchu rikaw. Bien, más noticias, wawqillaykuna pallaykuna, más noticias internacionales. Kay tayta Donald Trump, wawqillaykuna pallaykuna, kay tayta Donald Trump nichkan riki, pim petroleota o gasta rantinqa Venezuelamanta, anchaykunatam cobraykurusunchik 25% de arancel nispa. Wawqillaykuna pallaykuna manchachichkan riki, chaymantaqa nichkantaq manam cobrasunñachu, más bienmi rantisunchik petroleonta nichkantaq, bueno, imaya pasakunqapas kay asuntopi. Mana chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu kay partepiqa, sino kachkan riki empresas petroleras paykuna riki judicialmente, legalmente riki kay Venezuelaman yaykuyta munachkanku, hinaspanku riki kitayta munachkanku, pero mana Madurota atichkankuchu riki puytiruyta, cerruyta, aunque candidatokunata churaytaq churarqaku riki, candidatos privatizantes, vendepatrias, pero mana atirunkuchu ganayta rikaw. Mana chayllachu nichkankutaq kay Venezuelapis achkallay achka orota tarirunku, chay orotas hasta Banco Reservaman churaykunku, yaqa huk toneladata hina ninku, chay qullqisapaña kunanqa Venezuela kakuchkan bancos, banconkupis chay reservapi, Banco Central Reserva nisqanpis achkallay achka camionadanpi qurita guardaykullan kunan kay punchawkunallapi tayta Nicolás Maduro. Chaymi nichkanku kunan Venezuelapa qullqin kakuchkanmi. Aunque oropi qullqin kachkan, oropi, mana dolarpichu. Entonces, chay qullqiwansi riki Banco Central Reservapas achka achka qullqisapa. Chaymi nichkanku kananqa manañam llumpayta riki sasachakuyta tarinqakuñachu kay Venezuelapi nispa. Bien, chayñataq kay USAID nisqanta, USAID nisqanta riki ña Departamento de Estado notificaykunña formalmente Congresoman kay USAID si chinkanqa paqwaychataña wawqillaykuna pallaykuna. Imapas chay puchuchankuna, edificio chaykunatas huknin institucionman riki quykullanqa. Hinaptin paykunaña administranqa, pero kay USAIDpis llamkasqaku yaqa 1000 runakuna, 900 runakunas llamkallasqaku wawqillaykuna panchallaykuna. Pi chayta riki wakiqkunata acomodaykunqaku, wakiqkunañataqchik ripuchakunqaku wasinkuman chay contratasqakuna, nombrasqakunatañataqchik wakiq institucionkunaman mandarunqaku rikaw. Departamento de Estado ña formalmente qayna punchaw notificaykunña chay Agencia de Estados Unidos para el Desarrollo Internacional más riqsisqa como USAID ripuchakunanpaq, chinkachakunanpaq, manaña kananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nichkan reorganización total del 1 de julio, chaypis kanqa reorganización total. Ña sentenciasqaña kachkan muerte de USAID nichkan rikaw, agencia multimillonaria riki kay USAID qullqita achka achkata riki manejaq a nivel mundial. Kay Ayacuchopi, Ayacucho nichkani kay Perupipas kay Limapipas karqa oficina, incluso financiarqa achka proyectokunata. Proyecto Alpaca ha sido financiado por USAID y tayta Alberto Fujimori ha sido financiado por USAID. Chaymi que USAID yanaparuspan riki chay campañanpaya chaypi yanaparuspañataq ya kunanmi susaqa nisqaykuta ruranayki, privatizay llapachanta. Privatizay llapacha nispa chay privatizarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que llaqtakunapi utilizasqa karqa como arma política riki. Chaynataq ari huk partikunapiqa allintam yanapachakuq wakin proyectokunapi allin proyectochakunatam ruraqku ruraytaqa, pero kunan chaykuna sasachakuy kachkanku rikaw kay usay chinkarusqanku. Chaynataq nichkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna ña congreso yachaykuspaqa seguramente ari niykullanqa nispa utaqchu negakurunqapas manam chinkachiwaqchu nispataqchu nirunqapas riki gobiernota rikaw, porque nin riki según chay último informe presentasqankupi kay USAIDsi chay qullqita tantollay tanto qullqita mana allinllapi tukukuqku o funcionariokunalla gastakuruqku chaysi llaqtamanqa chay nisunchik proyectopaq riki ari hamuq ya 1 millón nisunchik ya 1 millón hamuq chay proyectopaq y llaqtamanqa chayqa 100,000, 50,000 chaynalla. Entonces ya más casi 90% chaynas qullqi riki hamuchkaspa hamuchkaspa tukukuq wawqillaykuna paykuna chaynam nichkanku chayta malversación nichkan riki kay tayta Donald Trump. Nichkanchik riki como llaqtakunapipas utilizaq kay USAID ONG financiarqa riki chay organizaciones sociales nisqankunatapas, hinaptinqa chaykuna riki protestakunata ruraqku achka cosaskunata kay USAID qatipaspaqa imataraq ya tariswan wawqillaykuna lo más importante nin wichqaykullankuñam kay USAIDta nispa riki. Chaynataq riki chaynataq Zelensky, Zelensky wawqillaykuna pallaykuna manaña ima ruwakuytapas atichkanñachu. Qharillañam riki kay Donald Trumpwan parlarqa riki qharichallaña chaypi ari aceptaykunman karqa tukuy ima tukurunman karqa kay tayta Zelensky, kay Volodymyr Zelensky ripuchakunman karqa wasinman allin qhari hina riki paymi llaqtan defendiykurqa nispa incluso héroe nisqanraq kutiykurunman karqa. Y sichum llaqtan mana munanmankuchu karqa como asilado ripuchakunman karqa maymanmi Francia o Alemania chay chayman ripunan karqa mana Estados Unidosqa munarqachu. Inglaterra munaytaq munarqa pero mana Inglaterrapiqa confiankichu, Inglaterrakunaqa traicioneros kakunku. Ari allinmi kaypi yachakuy nispa niykusunki chaskiykusunki chaymantaqa wañusqas qunqaychallata rikurirunki mana cuidankuchu wakunaqa pero huklawpis cuidanku rikaw. Chay parlasqaña karqa chay asilun chaskinanpaqpas pero paymi qharichallaña riki chaypi parlaykuspa ratuchalla pasarqa riki Inglaterraman, chay Inglaterrapi ñataq alabaykunku no te preocupes hinallam yanapasaykuku allinmi rechazarunki Donald Trumpta nispa riki qharichallaña kachkarqa chaymantaqa organizarqaku pero mana ima yanapakuy chayanchu chayachkansi chaytaqa pero nadachalla manas haypanchu imapaqpas porque Estados Unidos cortaykunña chay presupuestota riki hinallaraq chay guerraqa kachkan wawqillaykuna hinachallaraq kay Rusia Ucrania pero ichaqa kay soldados ucranianos wañukuchkanku wakinñataq se rindikuchkanku mana wañuyta munanichu nispas entregakuchkanku chaymi chay rendición riki y kay Rusiañataq masta mirachichkan chay invadisqan allpata maschaña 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 sapa punchaw riki metro metrota avanzachkanku riki mas waklawchapiña waklawchapiña tanqaspa riki invadichkanku wawqillaykuna pallaykuna y chaysi nichkan mas achka allpata invadichaykuspañam riki chay guerra tukuykuptinqa apakunqaku nispa porque guerrapiq chayna riki maymi maykama invadisqaykita riki apakunki riki otaq según acuerdo riki acuerdopaqa quizá kutiykachiyta munaspaqa kutiykachinki machayqa mana por ejemplo kay Perú suyunchikta invadir hinaspa kimsa suyukunata apakurqaku chilenokuna kunankama wawqillaykuna kunankama apakunku único Tacnallata kutiykachimurqaku riki wawqillaykuna wakiqkunataqa apakurunku riki kunankama iskay regionkunata apakunku riki. Entonces chayna pasakunqa nichkanku riki como manaña riki ancha Zelenskyta yanapanñachu Estados Unidos ni armamentowan ni qullqiwan ni militarkunawan y chay OTAN nisqanñataq bueno rimayllapi riki rimayllapi incluso mañakurqaku riki huk killachaya riki samachaykuychik chay ruegakurunchikya Rusiata samachaykunapaq y chay killapi riki llapa soldados llapa equipo tukuyta riki mandarusunchik lindakunaman hinaspa chaypi defendisunchik nispa riki nirqaku incluso soldadokunapas listollaña karqa kay OTANpi pero principalmente Polonia huk law llaqtakunapi riki. Chayna kachkan, pero ichaqa kay Rusia riki qaritukurun alli allinta kunanqa hinaspan europeokunataqa waqachichkan riki mayqinwan principalmente petróleo nisqanwan, porque Estados Unidos rantiytaq rantikun petróleota, pero achka achka wicharisqata rika Rusiañataqsi qun riki nadachallata. Mientras OTAN, Unión Europea, Reino Unido paykuna munanku hinalla chay guerra kananta, chay preparakuchkanku masta guerrapaq, pero hina kay OTAN ukupi kaq o nisunchik ya wakin llaqtakuna rika de la Unión Europea, principalmente Francia, Italia y wakiqkuna, huk iskaykuna rika, chay llaqtakuna riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso Dinamarca, Dinamarca también. Paykuna riki hinallam Rusiawan negociasunchik, hinallam Rusiamanta apamusunchik chay llapa gas, petroleota, porque huklawmanta rantiyqa precio, precio nispa. Entonces chaynapis paykuna riki desacuerdo nisqanman yaykurunku rikaw. Mientras Estados Unidos y tayta Vladimir Putin, presidente de Rusia, paykunañataqsi riki acuerdaykunkuña hinaspa kay Ucraniata lliwña rakinakurunku. Acuerdo kachkanña Estados Unidos y Vladimir Putin imapi chay invadisqan allpakunata apakunanpaq riki, chayta apakunqa chaypi imanpas haykanpas kapuqkunata apakunanpaq. Chay puchuqkunatañataqsi Estados Unidos empresankunawan lliw dueñakuykunqa riki, principalmente energéticos, chaynataq riki centrales nucleares chaykunata, y chaynataq riki allin allinniq kaq empresakunata, por ejemplo, tierras raras, minería chaykunatas Estados Unidos lliw apakunqa, qipikunqa, chaysi kunankamaqa karqa riki chay países, en países nichkani, kay empresas estatales nisqan, kunan chay empresas estatales paqway chinkanqa, mana kanqañachu empresas estatales. Únicoqa apakuspanku, qipikuspanku riki chay propinachata dejanqaku, chayllawansi kay Ucrania kawsanqa. Mientras kunankamaqa desde pasaq gobiernomanta pacha achkas empresas nacionales kasqa, chaywansi qullqisapacha kanman kasqa riki kay Ucrania rika, mayor parte era estatal o nacionalizado riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kunanqa lliwsi tukunqa chay guerra tukuruptinqa chay empresas o propiedades estatales, todo privados kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi ña tiyanchasqaña kachkan kay nichkanku riki chay ratuchalla acuerdaykunmanku karqa, más bien chaypi Zelensky aprovechanman karqa wakiq cosaskunata hinaspa allin quedanman karqa, pero kunanqa demasiado tarde, kunanqa ñas Vladimir Putin ruegapayachkanña Estados Unidosta, qhari qhari kayninmanchik kunanqa ruegapayachkanña. Pero kay parteta yacharinanchik wawqillaykuna pallaykuna. Como ña Zelensky perdichkanña hinaptin, como cualquier llaqtapi, kay Perupipas chaynami kaw. Kay Perumanta aschalla tupachaykasunchik, kay Perupi kan nacionalistas, aw? Kay republicanos kan Perupi, izquierdistas kan kay Perupi kan derechistas, ultraderechistas, chaykuna kan rika, todo tipo rimayniyuq, igualito a Ucraniapipas wawqillaykuna pallaykuna. Kachkansi wakpi nacionalistakuna wawqillaykuna pallaykuna. Principalmente el batallón Azov, batallón Azov nisqan rika, imayna kay Perupi los etnocaceristas, los nacionalistas nin, chaynas wakpi kachkan batallón Azov, chay batallón Azovqa ejércitopi kaqya. Chay batallón Azov son nacionalistas, dice, nacionalistas radicales. Porque paykuna riki upallalla pelearqaku llaqtankurayku rika, recuperasun llaqtanchikta nispa Zelensky niykuptin, pero kunanqa kay Zelensky negociachkan riki chay tierras raras, chay energéticos chaykunata Estados Unidosman entregananpaq rikaw. Entonces chaykunatas yacharunku hinaspa paykuna organizakuchkanku hinaspas golpe de estado nisqanta rurayta munachkan kay Zelenskita wawqillaykuna paykuna. Quieren hacer golpe de estado los batallón Azov, los ultranacionalistas wawqillaykuna paychallaykuna, chaysi manaña controlayta atichkansu, chaysi chay batallón Azov nisqan miembrokuna mirakuchkan. Hukninpas, hukninpas chayna nacionalista rikurichkan rikaw, hinaspansi ya mirachkanku chay nacionalistakuna kay batallón Azov ukupi. Y mana paykunallachu, sino kachkantaq políticos o ideólogos chaykunapas rikaw kayna pensamientoyuq, pensamiento nacionalista. Porque kay guerra tukurun hinaptinqa Ucraniaqa mana imayuq quedarunqa rikaw, jala pampapi rikaw, chay llapa impuesto, as impuesto chay impuestochallawanña kawsanqa rikaw wawqillaykuna paykuna. Todo va a estar privatizado, allpapas, minerakuna tukuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Waka Zelenskypa allpan allpanqa riki llaqtanqa riki kakusqa yakullañamiki wawqillaykuna pallaykuna, pampaniqlla, yaku yakulla, hucha huchalla chaymiki chay pampapi riki tukuyta ruruchiqku kasqa riki principalmente cereales aw chaykunata paykunaqa ruruchisqaku toneladas, toneladas, camionadas, camionadas buquekunapi lluqsikamuq riki wawqillaykuna pallaykuna, pero privatizarunqaku hinaptinqa chayqa empresakunaña empresas productoras o agroproductoras o productores agrarios o empresas ima ninkum chay agroindustria principalmente chay agroindustria chaykunas yaykukuykunqa todo privado hinaspas paykunaña negociakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya cualquier momento se guerra tukunqaña nichkanku porque manaña Zelensky atichkanñachu, más bien se eleccionmanña hayayta munachkan kikillanmanta porque chay batallón Azovtas manchakuchkan tumpachata porque si son ultra radicales kay Zelensky riki allinmi negociaykusun ya rantikusaykichik ya regalasaykichik munasqaykichikta nispa niykunqa posiblemente haya golpe de estado, golpe de estado karunqa hinaptinqa hasta Zelenskytaqa wañurachinqaku manas atichkanchu controlayta puntataqa qhari qaris kasqa riki controlarqa hasta chay Donald Trump manaraq gananankama riki ganaron asumiykun plazota killata quykun chaymantaqa manañas atinmanñachu controlayta. A cualquier momento puede haber golpe de estado. Única salida Zelensky eleccionman apuraman hayaykuchun huk presidente yaykuykuchun icha chayqa sosigarachinmanpas kay ultra radicales nacionalistas nisqankunata nispa. Bueno, kaykumalla karqa riki willakuy kay noticias internacionales chaykunamantapas rimarinchu wawqillaykuna pallaykuna kachkanraq riki achka willakuykuna chay willakuykunata churakullasunchik riki hamuq programanchikkunapaq. Ripukullanchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.